Malawi Today. Lero ndikufuna ndingoyankhula kwa ma fellow activists anzanga. Ndikuwayankhula mawu awa kwa ma fellow activists anzanga amenenso mukuyimirira zipani zosiyanasiyana, including Malawi Congress Party. Ndikuyankhula mawu awa chifukwa chonena kuti a publicity secretary a chipani cha Malawi Congress Party abwera kuzapempha ma social media commentators awo akuchipani moonekera mwamvemvemve, chifukwa iwowa akhala akulambalala mwadala nkumanena kuti sali pano kupanga nyasi, iwowa sanabe, komano anthu akuwamanga chifukwa cha ndale. Ndiye ndimafuna mupange quote mawu amene mayi Jessie Kabwila ayankhula lero. Amayankhula kaya ndi kumsonkhano wa atolankhani, kaya anayitanisa achinyamata ku chipani, kaya anayitanisa timu ija timanena kunena kuti iyi ndi timu imene imagwira ntchito ku chipani pa nkhani za social media. Awa ndi ama reporters onyamula ma propaganda ku chipani cha Malawi Congress Party. Lerotu Mmalawi wa UDF wamva, Mmalawi wa DPP wamva, Mmalawi wa UTM wamva, Mmalawi wopanda chipaninso wamva mawu amene ayankhulidwa kuchokera mkamwa ma publicity secretary. Ndipo ayankhula kunena kuti achinyamata akuchipani nanunso muli nawo udindo kuti musalowerere kunyoza wachipani, kunyoza adindo akale akuchipani, chifukwa choti zimene anabazo inuyo simunadye nawo. Ine funso langa ndi nkhawa zanga zonena kuti kodi ndizoona mayi Jessie Kabwila akuyikira kumbuyo nyasi eti? Mawa kumalisamala, chifukwa lero lino kuchokera mu zimene ayankhula mayi Jessie Kabwila kuuza ma social media influencer ku chipani cha Malawi Congress Party kuti ayambe kugwira ntchito, angakhale anthu ena pansipo akuvomereza, anthu amene asowa kugulidwa fetereza chifukwa choti ndalama zinabedwa ku East Bridge, anthu amene dziko muno avutika kunati apeze zinthu zowayenereza umoyo wa mankhwala chifukwa chonati nduna zawo zimaba, anthu amene mdziko munomo akhala pa mthengenenge chifukwa choti anthu amamangidwa mu nthawi yawo chifukwa cha ndale, anthu amene kuchipani kwawo komweko amafika pomavomereza kunati anthu apowamanga akunena chilungamo kuti akuwamanga chifukwa anthu adi aba. Lero mayi Jessie Kabwila akubwera apa nkumazayankhula kuna kuti ife ku chipani cha Malawi Congress Party achinyamata ma social media influencers tiyeni tisatenge nawo gawo lomawanena anthuwa angakhale anaba chifukwa chonati sanadye nawo. Mawu amene walo ntapita pa khoti ndikawayankhula ifa mawu amene awayankhula mayi Jessie Kabwila kuwapempha achinyamata. Mwa njira ina amapapata ali achinyamata a Malawi Congress Party, napapata ine mwa njira ina kuwauza kuna kuti ndikudziwa kunena kuti anthu fe taba, ndikudziwa kunena kuti inuyo simunadye nawo, ndikudziwa kunena kuti inuyo ndalamazo sizidakukhuzeni, talemera tokha ndipo akutimanga, koma musayike nawo mulomo pa nkhani iyi. Mufuniranji umboni wina? Ndi mayi Jessie Kabwila amene amakayankhulana ndi anamalomba ndikumaoneka ngati anzeru akulimbana ndi nkhani ya judicial review, kunena kuti a judiciary agwire ntchito yawo, apolisi agwire ntchito yawo, koma andale asalowererepo. Pamene amawayankha kunati ife ndondomeko zathu apolisi investigation, tikati tikumpanga munthu investigate timamanga ndithu, timamuyitana abwere ndithu ayankhe mafunso, tikampeza olakwa timtengere ku khoti kuti charge sheet yake ndi kumeneko afufuze nkhani yake. Kumene tikufufuza amakhala pa alimande ndithu kapena amapasidwa belo. Mayi Jessie Kabwila amanena kuti chani? Aphwanya malamulo a 48 hours, ife akutimanga chifukwa cha ndale, ife sitinalakwe. Lero mayi Jessie Kabwila abwera poyera kuuza mamembala a chipani cha Malawi Congress Party kunena kuti asakhale nawo mu chiungwe chonyazisa akuluakulu a chipani cha MCP angakhale aba, koma chifukwa chonati kungokwiya kuti ndalama zosanadye nawo. Ndiye ndimafuna ndiyankhule ndi Amalawi nkhani imene ikukambidwa apayi. Tifunanso umboni wina? Amalawi amene mwadya chitezi, mufunanso umboni wina? Tikayang'ana msewu wa Mchinjiwu, ndi Amalawi angati amene avutika ali a Malawi Congress Party koma amavutika ndikumadziwa kunati ankunkhapanyo awawo atenga ndalama za nkhaninkhani ndikumakagulira fetereza, abwereka ngongole, anali ndi access ya ngongole ya fetereza, koma chimanga ndikumakudulisani, chimanga ndikumakudulisani. Awa anabweretsa lamulo lonena kuti pa nkhani za social media zizizi tipangidwe ban ziko muno, ena timangidwe chifukwa tikuulula zinsinsi za zinthu zimene zikuchitika lero. Amalawi, ma billions simunawaone amene lero akutuluka, amene lero loboma lapita lija amapanga mmene amabera zinthu zawo mwachinyengo. Anthu simunamve ziko muno za Crossroads Gate. Mbali ina ya nkhani imene yavuta kwa bambo Sameer Sakrani, nkhani yayikulu ndi ya Crossroads Gate, koma Malawi Congress Party media team ikubwera ndi kutembenuza. Ndiye pali mkulu wina wosazindikira amene amangotengeka chifukwa cha ndale, safunira Malawi zabwino, akunena kuti iye nkhani ndi achisale. Amalawi, zimene simukuziona, kumene kudapezeka galimoto ija ndi kumene kuli aSameer Sakrani, kumene akusungidwa ku Area 6. Sadasinthenso galimoto iyayi, ali mu Area 6 mmene akusungidwa chifukwa chakafukufuku amene akuchitika pa nkhani ya Crossroads Gate. Amalawi, musamayiwale zimenezi. Sitikuopa kubwera pano kumanena chilungamo. Ndipo anthu apolisi, musamalambalale popanga kafukufuku. Fufuzani. ACB idayamba kale nkhani yonena kuti wina agwidwa wachikulire kuti akafunsidwe kunati nkhani ya 200 billion, 200 million ipezeka bwanji, ma documents kuna kuti kunatuluka ndalama yokwana ma billions, ndi imene tiwatengedweratu munthutu. Mufunanso mboni wina bwa? Koma lero media team ya Malawi Congress Party ili kakaka kulimbana ndi Norman Chisale, kakaka kulimbana ndi Norman Chisale, aipe ayipise DPP. Timanena kuti mwabisala mbatata, msana ukuonekera. Ndiye umboni ndi umenewu. Tikamanena kuti anthu ena amene mungawatenge chifukwa sasamalira pakamwa pawo akamayankhula ndi amenewa. Ndi chifukwa chiyani lero lino, funso limene mukhale nalo Amalawi, mwadziwisidwa kuti inuyo aMalawi Congress Party akumangidwa, nduna zawo zikumangidwa, ma minister akale akumangidwa, ndipo tikuyena tikambirani na anthu asamange ali ku parliament. It's quite unfortunate. Funso limene mukhale nalo ndionena kuti ndi chifukwa chiyani Mayi Kabwira afika nopoyuza MCP media team kuti isalowerere kunyoza anthu amene akumangidwa, angakhale zimene anabazo iwo usanadye nawo? Funso loyambirira ndi limenelo. Investigation, ma department athu ofufuza milandu, poyambira pamenepo. ACB yathu, poyambira ndi pamenepo. Nkhani yanga yachiwiri, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, monga mmene timalirira kunati ife ndife ma human rights activist, timayenda mchilungamo, timayenda m'mapazi osakasaka chilungamocho mpaka na tichipeze. Dzanadzanali ndimayankhulapo nkhani ya 2005 ya Finance Bank. Nkhani imeneja ni nkhani yovuta imene judiciary yathu ikuyenera kuti ifufuzidwe mwandithu ndithu. Mwina tingaone ngati enafe tayankhula mopitirira muyezo ndikumadziwa matriliyoni amene akutchulidwa kumeneko, nkumaona ngati zinthu zonzolakwika, koma usi sufuka popanda moto. Katangale amene wachita nthenje ku judicial system, katangale amene wachita nthenje, angakhale ndikumakhala ndi wamkulu wa mabwalo mdziko muno, Chief Justice, ndikumadziwa kuti nkhani ikuchokera ku 2005, koma akulolera nkhanicha kuna kuti iyende zaka 20 wosafufuza chilungamo. After zaka 20 ndikumanena kunati pakuyenera palipiridwe. Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Ndithokoze anzathu ofufuzafufuza ku Times amene mwamvera Hot Current, ndiwathokoze kwambiri, apereka mawu amphamvu, mawu ogwira mtima. Judicial system yathu sili bwino, kuli zinyengo, ndipo takhala tikunena ife kunati kodi bambo Kamangiraja ali kuti? Iwonso abwerera kunati mmene adafukira ndi mphamvu muja Akamangira. Lero chikuchitika ndi chani? Amachita kutchula ndi mayina omwe amene ali akatangali ku judiciary ko. Lero akusiyira zimene zindani? Dziko la Malawi silitukuka ngati tisiyire akunkhapanyo amene akuononga judiciary ndikumaona ngati zinthu zikuyenda mwakemo. Ngati timaona anthu ameneno amene ali akatangale kwambiri, majaji ake ndi omwe aja, sindifuna kuwatchula mayina, amene atenga milandu imene ijayo, including Chief Justice wa dziko lino watenga nawo nkhani imene, koma adayisunga pakana zaka 20. Chilungamo chili kuti? Nkhani yanga yachitatu, ndikufuna ndililire civil servant. Uthengawu upite ku boma la Malawi, uthengawu upite ku Minister of Finance, uthengawu upite to the secretary to the President and cabinet. Uthengawu upite kandi ku MRA. Pamene mukutulusa misonkho yosiyanasiyana imene ikupangisa umoyo wa Amalawi kumva kuwawa, ndimafuna muganizire kunena kuti inuyo muli pati? Inuyo a minister muli pati? Inuyo akuluakulu, ma CEO ku MRA, muli pati? Ogwira ntchito kaya ku post office, tamuonani amene ali civil servant. Mphunzitsi tamuyang'anani, wakuchipatala tamuyang'anani. Siku lina ndizabwera ndi manambala omwe a ntchito, anthu ogwira ntchito ku chipatala, apolisi anzathu amene amagwira ntchito nyumba za ndende, muone ma salaries awo. Pamene munakwanisa kutulusa chikalata kunena kuti ma civil servant simukuwaonjezera ndalama, chifukwa chani? Mukuyika ndondomeko zofuna kubwezeresanso chuma cha dziko, koma osayang'ana kunati pamene mukuyika ndondomekozo mukumuyikira ndani. Mukubweretsa lamulo la Landlord Management Act limene labwera kunena kuti ama civil servant amene alibe nyumba mpaka na lero, including mphunzitsi amene akukhala pa rent, timpase chisanzo kunati salary yake ndi 150,000. Pa 150,000 is struggling, she is struggling to pay a rent of 70,000 nyumba. She is struggling kuti akagule thumba la fertilizer. She is struggling kuti apereke ma bills amagesi, mazi, pa ndalama yokwana 150,000 ija. Lero mukumuza kuti landlord wake akakweze nyumba chifukwa chonati inu mufuna mukatolerepo ndalama. Komano civil servant uja mukumuza kunati salary yako sitikukutani, kodi sitikukuonjezera. Muli pati? Kodi boma ndi ndani? Zolinga zanu nzichani? Ifetu timangolirira anthuwa. Mmene mukutero, oyika lamulo limeneli, amene makambirana lamulo limeneli, the Landlord Management Act, ku parliament iko ndi phungu amene tikamuwerengera package yake yonse kutha kwa mwezi umodzi is 5 million plus. Pamene ameneno anakamwika pamene kuti asankhidwe azikapanga zimenezoyo akulandira peanut imene ili 100 to 200,000. Akafika ku 200 chakuti 1000, kukubwera VAT 16.5 kapena 17.5%, ikumudula pa ndrama imene akupwetekeka kale. Now mwalimba mtima, boma likutulusa chikalata kuna kuti civil servant sitikumuonjezera chifukwa tikuyika ndondomeko zoti tibwezerese chuma. Kodi ndondomeko zobwezeresa chuma cha dziko lino zikubwera kwa civil servant? Minister ayi, zikubwera kwa civil servant? Member of parliament ayi, zikubwera kwa civil servant? Ma directors ama department ayi, zikubwera kwa civil servant? Ena onsewa avutike. Wokonza ziko, wokonza chuma cha ziko, akhale mphunzitsi, akhale dokotala, akhale hospital attendant, ground labor, amenewo ndio okonza chuma cha ziko. Nkhani imeneyi ndi imene tikuyiyang'ana mwachidwi. Ndikufuna ndithokoze kwambiri anzathu amene mumaona za akulemba ntchito ndi nkhani za ma salary. Inuyo amene mumaona za Malawi Congress of Trade Union kubweretsa nkhani ya 95% increment, that 95% increment ikuchepanso kwa civil servant. Tinayenera tizikhala ndi umoyo wachikondi womaganizira anzathu. Ndi chifukwa chiyani ife timazikwezera tokha ma salary? Ndi chifukwa chiyani ife timazikwezera tokha ma allowance, pamene wakupanga kuti mukamuyike pamene popo akupanga suffer? Malawi Congress of Trade Union, mutifunsire kwa anthu ameneno ena ndi ma MP, MP amene ali ndi driver, MP amene ali ndi galu, MP amene ali ndi wachitetezo pa khomo pake, salary yake imene imakhazikisidwa ku parliament iko yoti akalandire ndi 200 chakuti 1000. Mukayiphatikiza yonseyi yachitetezo imakwana 500 something thousand. Yonseyi iperekedwe ku nyumba, iperekedwe kwa chitetezo, chakudya cha galu. Koma mukapeza ndi MP yemweyo amene salary yake osawerengera ma allowance ili pa 2.3 million, akukamubera mulonda wa pakhomo pake ndikumampasa 150,000 kapena 70,000, and yet boma likumuuza zonena kuti Civil servant sitimuthandiza, labourer sitimuthandiza. Ndi ndani amene mukuntumikira? Ndi ndani amene mukuntumikira? Timafuna tipemphe kusera ku Office of the Secretary to the President and Cabinet, SPC, bambo ziti, bambo Saidi, timafuna tikupempheni, pamene mwapanga deduct the total number of principal secretaries from 80 to 38, mwatithandizira kupulumusa 2 point something billion. Timaona ngati ndalama zimenezi zithandizeko ma civil servant, mwina ziko muno zinthu ziyamba kuyenda. Mukatero ulendo wanu wopita ku 2030 anthu aziyimbira m'manja. Anzanga wena adakambapo kuyamikira bomali ndi mmene likugwirira ntchito, kuna kuti mwayamba bwino. Anthu pamene tikulira akumuzi, zomvetsa chisoni zonena kuti enanso amene amalandira ndalama za nkhaninkhani dziko la Malawi, chimene mungakhumudwe nacho nchonena kuti amene amalira kwambiri ndi anthu amene amalandira ndalama za nkhaninkhani. Fuel wakwerayi uyuyu, amene akukuwa kwambiri ndi munthu amene ali ndi package ya fuel. Ngati amalandira 200 liters, amukwezera kufika pa 500 liters. Amene ndi amene akupanga influence amphawi kuti azikuwa kwambiri, chifukwa akulira ndi iyeyo. Nkhani yanga yosirizira ndi ma demonstrations amene anachitika boma la Mzuzu, amene apangidwa influence ndi anzathu achimwenye. Tikuthokozeni kwambiri. Ndikhala ngati ndikuzipanga interact ndekha, koma timafuna tikuwuzeni kunena kuti maiko achimwenye pali nkhani ya electronic invoicing system m'maiko mwawo, ndipo m'maiko mwawo akupindula nayo koposa nkhani ya electronic invoicing system. Koma iwowo amwenyewo kwathu kuno akuti ayi, ndi akumakagula ifeyo anthu ovutika, ndikutipasa ndalama, ndikunyamula ma placards, ndikumaotcha matayala musewumu, iwowo ndikukhala pomwepo, cholinga chonati azipindula amwenyewo mziko mwathu muno. Tinayenera kuganizira umoyo wa Malawi, dziko la Malawi. Vision 2063 tikudziwa kuti amene mudakhazikisanu simukafikako, sizapinduliranso inu, izazunza Amalawi. Pamene inu ndi imvi zanu mukulemera panopa, munayenera muyambe kuganiza mosamala kunati tikuyenera kutukula dziko lero. Misewu yathu, mene ayankhulira a Bon Kalindo, sili bwino. Iwo amayankhula misewu imene mwanjira ina timati mileka, misewu imene amayankhula ya mu 36, M25, M23. Tipite kuti sikuti ndikutsutsana nawo yayi, koma misewu yathu yasanduka a death trap. Ine ndikuwuzani za msewu wa M1. Tichoke Lilongwe yomweyo, tiduse Bunda area 6 kapena 6 miles, tizibwera msewu umeneyo kupita pana Chingeni, muona mavuto amene akuchitika, ngozi zimene zikuchitika, matala galimoto amene akuzuka, ma ball joint amene akuonongeka, chifukwa ma contractors amene akutenga kwale kusakaniza ndi cement kumakwirira ma potholes awo okhawa. Eni akewo atati abwererenso aduse, atha kuzifunsafunsa kuti ndi chiyani chimene tapanga m'misewu. Tinayenera tiganizire zokonzanso misewu yathu ikhale mu standard yabwino, kusiyana ndi kuyika zigamba zimene zigambazo zikuphulitsa matayala galimoto zosiyanasiyana, kuyika Amalawi pa mavuto. Ndinenenso mawu awa ku chipani cha DPP. Taona apa kunena kuti a Uladi Musa alemba chikalata kapena ayankhula, koma chikalatacho akuti chafika kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Kumbukirani, ine wa Unified Mtokoto ndimanena kunena kuti dziko lathu ngati silikutukuka ndi chifukwa cha mchitidwe wa ma recycled politicians. Tawalolani ma politicians ena obwebwetukawa, ena opengawa, ena amene mitu yawo sikugwirawa, apite ku nyumba akakhale aziliona dziko mmene lingayendere, than kukhala ndi ma recycled politicians. Wandale amene wakutukwanani muli ku opposition, anakutukwananipo ninso muli ku opposition ali ku PP. Lero mwalowa mboma, anabwera kujoyinani. Mwatuluka mboma, wakutulukani, wakutukwanani, mwakhala oyipa. Mwakhala okalamba, mwakhala anthu opanda nzeru, mwakhala anthu ankhanza. Anthu auzidwa ndiye mweyo. Lero akaliuza ziko, ndalembera kale kalata a Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo kumeneko kuli malo anga. Zopusa zotani? Mutipasa chithunzi cha mtundu wanje as a nation, kunena kuti anthu omwewo atha kumaona DPP ngati yolakwa pamene ili kunja kwa boma, MCP lero ikukhala yolakwa chifukwa ili kunja kwa boma, PP inakhala yolakwa chifukwa ili kunja kwa boma, lero DPP yalowa mboma, lero akuiona MCP kukhala yolakwa? Are we serious as a nation? Aloleni azikapemphera, aziwe kupemphera zipindi 5. Mualole akakhale pa mpando wa ndalema, uchenji golo wawo, akakhale kusalima uko, aone kuti chimasatira ndi chani. Dziko lisaonongeke chifukwa cha ma recycled politicians amene sangabweretse chitukuko china chilichonse pa dziko, koma kufuna kuzilemereresa okha. Uthenga wanga ndi langizo langa kwa Professor Arthur Peter Mutharika, chipani cha DPP, ndi umenewo. Kuli anthu amene apanga struggle kuti DPP ibwere. Pamene auladi Musawo amatukwana DPP, pamene auladi Musawo amapitisa pasogolo kuti fuel azisowabe mdziko muno, DPP isabwere, nkumachita kuna kuti inu bwana Chakwera mpaka na 2030 wo. Lero akuna kuti iwowa ndi opanda chiganizo, iwowa saganiza bwino, kuchipani chawocho kuli mapokoso. Adziwa liti auladi Musa kuti kuchipani cha Malawi Congress Party kuli mapokoso? Funso langa likhale limenelo ku DPP. Ku DPP abana achinyamata, mwamva zimene ayankhula akabwira. Ku DPP Lilongwe abana achinyamata, mwamva zimene kalata imene alemba auladi Musa. Tisamangosilira kuna kuti tilibe political enemy ku chipani. Ife ndi okwiya chifukwa ife amene tamenya nkhondo imeneyi kuti tichose nkhanza za Malawi Congress Party, tikamaona amkunkhapanyowa akubweranso, zikutinyasa. Mwakoma nonse kuchipaniko, mukhale ndi mawu pambano. Thank